Sementara itu, semburan gas akibat kebocoran sumur tua milik perusahaan Pertamina Adera di Kabupaten Pali terus meluas. Bau gas yang pekat membuat warga mengeluhkan sesak nafas dan menderita batuk. Kondisi semburan gas akibat bocornya sumur gas milik perusahaan Pertamina Adera di Desa Curup, Kecamatan Talang Abang, Kabupaten Pali, menyebar luas dengan bau pekat menyelimuti Sungai Lematang dan terbawa angin hingga ke pemukiman warga. Warga Desa Curup mulai mengalami dampak buruk, mengeluhkan sesak nafas dan batuk akibat terhirup aroma gas yang semakin pekat. Warga mengaku sangat terganggu dengan kondisi ini. Batuk gara-gara asap. Gas ya? Gas ya? Kalau malam pekatnya sampai ke rumah ya? Iya, Jadi terganggu, Bu ya? terganggu lah ini lah batuk-batuk. Takut dah gitu, Bu? Kalau meledak katanya? Kalau meledak. Takut ya? Baru inilah kejadian ini, Bu. Iyalah. Baru inilah. Selain menyebabkan sesak nafas dan batuk, warga juga tidak bisa beraktivitas, terutama di sungai serta penambangan pasir terpaksa dihentikan. Terganggu. Kami mencari di situ lah, cari makan. Jadi apa tuh aktivitas kita tidak bisa full? Dah. Takut dong. Takut lah. Kalau beracun gas ini nimbul. Ingat ya, tidak bau gasnya? Yang ngat sampai ke sini. Sesak apa, Sak? Sesak. Meskipun pihak Pertamina Adera telah melakukan upaya penanganan, hingga 5 hari kebocoran gas masih belum teratasi. Dari Pali, Wisnu Silvana, iNews melaporkan.